Hakkame siis pihta. Tere tulemas siis töötuppa esemed jutustavad lugusid. Mina olen Virve Tuubel ja minu jaoks on ese ja eseme lugu hästi oluline alati olnud, sest mina vahendan muuseumis teadmisi läbi esemete ja minul on need eseme lood, nagu te juba ettekandes kuulsite, ka hästi olulised. Ja tänases töötoas siis räägime lahti ka teie lood, aga sissejuhatavalt teeksime väikese gruppi töö, rühma töö. Ja te võiksite järjest võtta siis kolme kaupa, ühte gruppi jääb siis ilmselt neli, rühmadesse, et saaksite koos, teeme kolm rühma, et siit on üks rühm, teie olete teine rühm ja teie olete siis kolmas rühm. Te olete neljakesi ja teie olete neljakesi. Nii. Ja selline väike soojendus ülesanne on teemal kommunikatsioon, eks siis suhtlemine ja teate edastamine. Ja teate edastamine eri aegadel olnud ju väga erinev. Ja kasutatakse ka mingid esemeid, et seda kõike, nagu ma palungi, et te mõtleksite ja annan rühmadele erinevad ülesanded. Nii, teie peate mõtlema, kuidas on võimalik edastada teadet tule külla 1850 ühes suurest linnast teise. 1850, ütleme, Eestimaa kubermangust Liivimaale, siin oli tükk aega tule külla sõnum. Nii. Jah, väga hea. Istuge siia ja teine on siin tööleht olemas. Teine rühm. Mõtleb, kuidas on võimalik olnud teadet edastada. Jah, umbes tule külla. 1930. aastal. Ütleme, linnast maale. Nii. Ja teil tule külla on tegelikult nagu kiir teade, eks ju? Näiteks 1960. Tule külla teade. Kuidas liikus? 1960. Ja olge loovad. Te võite mõelda, nagu, kuidas konkreetselt edastati. Võite mõelda ka selle konkreetse sõnumi peale, kuidas oli võis olla kirjutatud, millega kirjutatud ja kuidas kohale viidud. Nii. Ja mina võin natuke ka aidata või konsulteerida, kui ta ette jääd ja võite natuke minuga siis küsida. No. No, 100 aastat tagasi. Ja. Nii. Nii, 1960 oli vaja edastada siis sõnum tule külla. See oli kiire sõnum. Mis te arvate, kuidas seda oli võimalik edastada? 1960 oli jah, kõige parem võimalus oli. Kõige kiirem oli telefon, aga nii. Kui oli teise rajooni vaja helistada, siis tuli minna telefoni keskjaama. Nii. Sealt valida kauge kõne. Oodata, millal antakse kauge kõne. Nii. Ja siis kauge kõne lõppedes mitte unustada ka tasu maksta. Selge. Nii. Teine võimalus oli telegram, tuli jällegi minna sidesse, sidejaoskonda ja kolmas oli kiri ja neljas võimalus suuline teate edasi andmine. Kas 1960 ka suuliselt edasati teade, et anti kaasa nagu sõnum, et selge, ja, et väga hästi lahendatud, kõik variantid kindlasti olid olemas. Ja võib-olla veel midagi, aga hetke te lahendasite väga hästi. Nii, aga 1930. 1930. Linnas sai mingisse keskusesse teade saata ja seal võis naabrimees selle teade edasi tuua. Nii. Teine variant oli kirjaga saata teade. Jaa. Sest et maal olid postitalud, kuhu toodi leht. Ja sinne toodi ka kirjad ja inimesed käisid seal ja said oma teada kätte. Nii. Kolmas variant oli, et kui peremees läks hobusega linna,
toitu viima, siis ta võis oma, see, kes tahtis linnast talle teate anda, siis tuli turule, ütles talle selle edasi ja ta tõi hobusega selle ära. Ja viimane variant oli see, et olid olemas jalgrattad, noored seitsid meelsasti jalgrattaga ja käisid siis külas ja viisid teadet edasi. Täpselt, et isegi mingisugune 100 kilomeetrit polnud probleem jalgrattaga sõita, et viia siis teadet tule külla, eks? Väga hästi, nii. Ja kõige raskem ajast oli kindlasti siin nüüd minu kõrval gruppil 1850. Mis te arvate, kuidas siis oli võimalik edastada teadet tule külla? Mul esimene mõte oli see, et kõrts oli see koht, kus kõik info kokku jooksis. Nii. Siis kes tahtis siis kas kirjana saata või suulisena, läks kõrtsi. Kas siis leidis selle inimese, kes pidi sinna teise linna minema. Mm-hmm. Ja rääkis talle, et video üle sinna sellesse peresse või siis kirjana kõrtsmiku kätte ja kõrtsmik toimetas edasi nagu sinna postitõlaga või millega siis ja siis ühesõnaga, kui ta sinna teise linna jõudis, kas siis mindi kohe sinna peresse teadet viima, no, kui näiteks keegi läheb sinna linna, ma ei tea, turule või kuhu, ükskõik, või siis selle kõrtsi kaudu. Kõrtsekirik. Ja. Aga kui nüüd oleks ütleme, ühest kubermangust teise, kuidas siis võis näiteks hobusega ja postitõllaga. Ja tahangi teile öelda, et te olite väga tublid, lahendasite väga hästi ülesanded, aga et ka näha need konkreetsed esemeid, millega siis see kommunikatsioon toimus ühel või teisel ajastul, siis külastaga Eesti Rahva Muusium, Postimuusium, Rüütli 15. Seal on võimalik siis ka visuaalselt ehk pildiliselt kõiki need esemeid nagu näha ja selline programm siis järgmine aasta läheb töösse ka teie jaoks. Aga läheme edasi ja esemed jutustavad lukusid. Mina teen nüüd ühe sissejuhatuse ja räägin selles esemest, mis mul käes on. Ja käes on mul Helme G. Ja Helme G seetõttu, et sel aastal on Helmestest üle Eesti väga palju räägitud. Eesti Rahva Muuseum koostus Eesti Rahva Kunsti ja Käsitööliiduga on välja kuulutanud sellise vahva Helme aasta või ehete aasta, ehe on ehe ja 22. oktoober toimusid üle Eesti ehtekojad ja ka siin Eesti Rahva Muuseum näitus omajas oli vahva ehtekoda ja mis sellest esemest siis rääkida on, aga mina võin rääkida näiteks teile 2-3 tundi, kui oleks aega ja võiksin rääkida näiteks Helmest kui esemest, aga samuti siis klaasist kui Helme materjalist. Võiksin teha kaks ükkest pikka ja põhjalikku loengut, aga võiksin ka lühidalt kokku võtta, miks ese mul praegu käes on nii kallis, sellepärast, et selle ma olen ise teinud siin ehte aastal ja see käib mul siis rahvarõivasse juurde, aga ma kannan seda ka iga päev ja kui teile nüüd lühidalt öelda, siis seda ehet ehk Helme G-de kantsid vanasti kõik naised hällist tauani, tütarlaps sai Helmet kaela juba kui tuli esimene hammas, selle võis näiteks ühe Helme või paar Helmest risti vanem kinkida ja Helmed siis nagu läksid järjest uhkemaks. Ja kindlasti kõige rikkalikumalt oli naine ehitud siis, kui ta oli vertiilses eas ja ka Helme G-ga naine maeti. Ja pidu ajal kanti siis tavaliselt kahte Helme G-d. Üks Helme G oli siis niivisi kurguhelmed ja tagant pandi paelaga kinni ja see tõttu paelaga kinni, et tagant palju näha. Ja tegelikult oli, helmed olid kallid ja just eest oli hästi oluline, et näha siis, kui rikkalikult on naisel helmeid. Et siit oli siis kas kaks või isegi neli tiiru ümber kaela. Ja see oli kurguhelmed ja teine oli siis Helme G, mida kanti siis nii pikalt, et tulatuks rinnaehteni. Minul ei ole nüüd õige rahvarõiva rinnaehe, mul on lihtsalt siliseeritud koda raha, aga õige rinnaehe siis oli reegina siis sõlg ja Helme G pidi sõle peale ulatuma, nii et täies oleks siis helin kuulda. Aga kui materjalist rääkida, siis Eestimaale jõudsid klaashelmed kuskil 3.-4. sajandil, tõrusid välja siis eelnevad ehted, merevaigust ehted naistel ja need on, tõesti siis Eestimaal alati olnud ja need on kantud. Ja helmeks võiks nimetada üks kõik helmekeeks, mis materjalist kaela ehed, kui on võimalik lükkida need üksikud helmeid paela taha. Et võivad olla siis ka marjad või tammetõrud või nagu minul on klaashelmed, aga võivad olla ka pärlid.
ja nii edasi, nii edasi. Nii et see on minu lugu. Nii et näete, kuidas võib siis esemest rääkida kui lugu, mis on seotud ühe kindla inimesega, ehk siis nüüd oli see minu tehte lugu, aga samas on võimalik ka Helmest kui eseme liigist rääkida väga pikalt ja teha teile ka teaduslikku loengut, eks ju, et millal hakati need klaashelmeid valmistama, kuidas nad Eestisse jõudsid ja kuidas need on kantud. Aga teil oli koduseks ülesandeks mõelda nüüd üks looga ese, võtta see kaasa või te võite ka seda siin kirjeldada, kui kaasa võetud ei ole ja selleks on teil abiks nüüd muusium poolt küsimusleht ja esemed jutustavad lugusid, nii et väike 5 minutit on nüüd teie päralt, kus te saate siis kirja panna ja pärast siis saate meiega jagada oma sellist looga eset. Tööleht jääbki teile, aga täitke siis ära ja võite pärast veel täiendada seda. Ja kodukoht võib olla näiteks see, kus te praegu elate, aga kui teil on mõni selline perekonna looga ese, mida tahate meiega jagada, siis võite panna ka siis selle koha, kus on teie suguvõsa pärit või kus on teie juured. Tahab keegi palustada? Teil on valmis. Jah, aga see ongi lugu, kui ei tea, siis peab uurida. Nii et palun. Nii, öelge oma nimi ka. Mina olen Ene Kallosan. Ja siis olen, praegu olen pärit Türilt, aga juured siis ulatuvad Tallinnasse ja juurukanti. Ma ei tea, kas selle ajal tähendab kohvimasin. Nii. See tähendab. Vändaga kohvimasin. See on, jah, kohvimasin. Kohvimasin. Selle asja kohvimasina ma sain vanadedilt. Kes selle teinud on, tähendab, ma ei ole juurinud. Kas ta on all mingit või kuskil sees, mingit kirja on sellel, siis ma ei ole selle peale tulnud. Aga ta on päris heas seisus, natuke on teda puhastatud, aga väga hästi on säilinud. Ja ise, mida vanadedilt sain, et vanaema oma ta oli kindlasti, vanaisa oma, aga ma ei tea, võib-olla oli veel kaugemal. Kas seal siis ka Türikandis või juhu või kus? Jah, tähendab vanaadadi, jah, tema edas nagu Türil ja siis tema, kes sain. Võt selle asja vanus, siis ma ei tea, kui ma seda öeldas. Aga siis ma pean seda uurima, sest ma muusia, mis on seda teada. Et saab kelle iga äst küsida. Ja siis ta on tehtud, ma arvan, et puu ja metall. Ja ta seisab mul Eesti aukohal on kapi peal. Nii, et see on siis üks suguvõsa tore ese, mida teie olete siis väärtustanud, et te seda enam ei kasuta. See on nagu... Kõigi ma arvan, et tegelikult saab seda kasutada. Jaa, proovida. Et nii nagu ma rääkisin, et ese meil, ese säilib, aga funktsiooni enam nagu ei ole, eks ju. Et enam ei ole vaja sellega tööd teha, aga ese on olemas ja tegelikult esemed muutuvad. Ilmselt on see selline mälestus ese teie jaoks nüüd. Aga nagu te nägite siin selle küsimuslehe abil, et kuna see on teile oluline ese, te võiksite seda veel edasi siis täiendada lehte, ehk siis küsida andmed juurde. Nii, kas te olete valmis? Jah, palun. Merli Tätte olen, Tartust pärit ja minu asi on padi. Mille tikkimist alustas siis minu vanaema arvatavasti. Et ma ei tea, et ta nagu kaugemalt oleks pärit. Ja siis vanaema tikkis teda edasi, aga enam tal see tikkimine väga hästi ei läinud. Ja siis olen nüüd mina üritan teda seal lõpetada ja lõpetasin, aga kahjuks on osad lõngad välja vahetatud, sest ma enam ei leidnud neid värve ja asju, millest ta selle hetkel tehtud oli. Ja siis sai arutatud ühte värvi üles, et oleks nagu värvid ühesugused. Ja hetkel on minu käes ilu asi, vanustunud on umbes 50 aastat. Mis pistetes see on siis? Ristpistes ja mingi pilte on või? Jah, seal on ühe bulldogi, üks koer.
ja selline mulle see, ma mäletan seda, kui vanaema seda tikkis kunagi omal ajal. Ja siis ma sain ta ise enda kätte nüüd üsna hiljuti, kui tuli juttu, et ma seda mäletan ja et kas tal see muster on ja siis ta ütles, et tal on see padi, aga on veel lõpetamata, tal olid need kontuurid nagu tehtud musta lõngaga. Ja siis hakkasingi otsima, et ma lõpetaksin ära ja mõned lõngad olid ka, aga nagu oid olid nendest lõngadest seal osaliselt nagu juba pulkid teinud ja siis ma pidin mõningaid lõngasid seal välja vahetama, aga noh, praegu oleks ma jaksin seda liitast. Oli need, mis on suhteliselt, suhteliselt sarnane. Kas selline padi kõnetab ka teid? Mind teetakse täiesti see tehnika, mina mäletan, mina olin oma õdedega tikkima rispistes mingit pilti ema keskis. Aga noh, ilmselt oli sama see materjaal ja tehnika, aga meil oli seina vaip. Ma olen tegelikult vaipast, aga mul just oli see padi meeles. Nii, palun, järgmine. Mina olen Livi, sündinud olen Tartus, praegu olen Elvas. Minul on hästi vanast ajast on sõrmus, kogel sõrmus alles, selle sai ma enda vanama, tema poolse vanama käes. No, seda ma ei tea, kes seal teinud on. Tema vanaema sai nagu selle sõrmuse oma ema käest, et ma arvan, et ta on ikkagi 1905 või isegi niimoodi. Aga kanda hõbedast on, kanda ma teda ei saa, sest on nii väike number, et ta läheb mulle siia ainult. Nii et on lihtsalt venestuses. Oli siis nagu kihlasõrmus või kingitud? Ei, ta on teagi. Ilusõrmus lihtsalt, jah. Aga lugu ei tea, jah. Aga on vähemasti see... No, enam vähem teada, kes on kandnud ja kes on omanud seda, eks? Ja vanaema. Ja see on teile kallis, mälestuse see? Ma olen, et on, jah, sest alles ma teda olen. Nii, palun. Ma panin siia need teise asja kirja, aga see ei ole lühitav, võibolla praegu mul meenus hoopis kõiks teine. Jaa. Ja see on üks maaval, mille kinkis mulle minu ema. Ja sellel maal on aastast kuulsa kunstniku maal ja aastast 43. Või ma ennast ei tutvustanudki nüüd. Mina olen Marika ja Viljandist ja Vilangi Viljandis. Nii, ja sellel oli selline huvitav lugu, et see maal oli siis minu ema kellegi lähedalt sugulase juures. Ja see oli, äkki oli kuskil peale sõda see aeg, kui ta läks selle sugulase juurde külla ja see ladus pahju ilus prakti. Ja tal oli seal 4 maali ja tahtis nad ära põletada. Ja minu äm siis ütles, et kuule, mis sa teed, et kui sa ei taha neid maale, mis seal rämps, et läheb kõik siin tahju, et anna need mulle. Ja seal oli 4 maali ja äm saagid need maalid endale. Me ei tea seda päritolu. Ja siis ühel sellisel ilusel päeval ta millegi pärast kinkis selle maali mulle. Ja see ripub minu kodus praegu. Äkki selle on hindamatu väärtus. Võiks uurida, kes on autor. Ma tean, kes on see võõrans. Aga absoluutselt. Ja see on hinnaline maal. Väga tore. Ja näete, oleks võinud. Jaa. Nii, me peame teadma ka, mida me teeme, eks ju, esemetega. Jah? Ma olen Katrin. Hetkel olen Tartus, aga mis on Saaremaalt pärit. Mingit erilist asju ei ole, aga üks pilt... mille mu sõber joonistas minust on hästi südamelähedane mulle. Ja ma sain selle, ma mõnelt kas jõudnudeks, mingi 4 aastat tagasi ja siis ta ise nagu tegi selle pastakaga, täiesti pastakaga ajalt. Mida see on nagu hästi sarnane hästi tehtud. Ja mida see mu seina peal. Jah, ja ilmselt läheb järjest hinnalisemaks, mida aeg edas, eks ju. Te ise muutute, siis on nii tore vaadata seda pilti kindlasti. Jaa, aitäh! Nii, palun! Minu nimi on Liilia, olen Tartust ja ka Sabelu sõrmus ka kuulub sinna alla. See on teie enda valida. Enda valida? Muidugi. Ma võtan ikkagi suhkrutoosist. Võite võtta suhkrutoosi, võite võtta ka sõrmuse. Sõrmus on ka hea lugu, aga lõse jääb meie kohe. Aga tähendab, suhkrutoos on tõnda, et kui minu vanema leseks jäi, siis tema oli 3 lapse ema ja väiksem. Või kõige viimane laps oli sündimata, kui ta leseks jäi, oli kõhus, see oli minu isa. Ja siis keegi, kes tahtis temale nüüd osja tulla või teda endale või ma ei tea, nad ei elanud koos. Vanema ei võtnud kogu elu mitte keda.
siis ta kinkis talle mingi suhkrudoosi, neid teisi nõusid on kõva vanemal on vist katki läinud. Ja siis see suhkrudoos oli nõnda, et kui mina sündisin, siis see vanem oli annud minu isale, minu emale õigemini. Et noh, mälestus, et tema pojale lapsele. See olen siis mina see tütar. See suhkrudoos on mul alles, aga mitte nähtaval kohal. Ma kardan ta kuvagi, et minu lapsed teevad ta katki. Nii et ma vist, ma ei tea nüüd kellele, kas mini jäle või siis tütrele, ma ei tea. Ei ole otsustanud. Peate ise tunda. Aga öelnud olen, kus ta on. Selge. Et noh, selline lugu, jah. Ja teine lugu jääb teises korraks, siis see sõrmuse lugu jääb teises korraks. Jah, see on ta väga põnev, aga see jäägu meie. Jäägu, jah. Teeme nii. Järgmine. Minu nimi on Signe. Olen sündinud Tartus ja terve elu siin elanud praegu ka. Ja kui ma kodus hakkasin ringi vaatama, siis enamus asju, mis mulle midagi meenutsed, et ikkagi seotud vanemaga. Ja mulle üleüldse meeldivad vanud asjad, aga täna ma räägiksin või nimetaksin siis sinna Singeri õmblusmasinat, mille ma pärisin oma vanaemalt. See on jalaga masin ja oluline on see mulle just sellepärast, et esiteks vanaema oli mulle tohutult kallis inimene. Ja tema oli olnud kunagi ise õmblem. Ja siis ta rääkis mulle sellest lugusid, kuidas ta siis juhtumeid, mis tal olid olnud, kui ta oli õmmelnud ja kui oli natukene valvasti läinud ja mis siis sai. Et see on mul kõik meeles. Ja ta õmbles ka minule palju, isegi nukuriided sinna alustades karvase kraega talve palitutest ja viigipükstest, nii et, no, et see oli hästi vahva. Ja see masin on praegu täiesti töökorras, ma kasutan seda, õmblen sellega, see on väga hea masin, õmblen tuttavatele, kuna tänapäeval on muidugi ka head masinad juba, aga vahepeal ei olnud. Ja see minu isa on selle masina täiesti ära restaureerinud ja ta näeb kohutavalt hea välja, ta on juba sisustuselementina täiesti fantastiline. Ja kindlasti ma olen kusagil, võib-olla isegi seal 70-80. Kindlasti, jah. Et kuskil Singeri kundused olid meil 1910-15-16, juba hiljem hakkasid olema juba. Ja see on väga hea kvaliteediga ja kõiki materjali õmbleb, et ei ole üldse ka priisnema siin. Nii, palun. Tore lugu on see, et naabrina, mina olen Virve ja hetkel elan Tallinnas, aga muidu Viljandane. Ja hetkel ma kirjutan täpselt samuti Singeri masinas. Selge, väga tore. Ja lugu on selles, et ma pean seda tähtsaks. See on olnud minu vanaema õmblusmasin, aga see saamisugu on eriti oluline, sest minu vanaemale tõi selle masina minu vanaisa, kes oli esimeses ilmasõjas. Ja kui ta tagasi sealt tuli, siis tal oli kaasas see õmblusmasin ja ta tõi selle kingituseks. Ja see oli Soomes toodud. Ja vana ema suri ära, see masin jäi minule. Ja hetkel on see masin, aitsin ma oma pojale selle masina, sellepärast, et mu poeg on restauraator. Ja ta õmbleb ka näiteks katteriided ja kõike, et tal läheb seda vaja. Ja temalt oleks see meelsasti ära ostetud või noh, sellele oleks teisigi tahtjad olnud, aga see on nüüd meie peres, see on minu poja käes. Väga hea. Nii. Palun. Minu nimi on Tiiu. Tegelikult olen ma sündinud Pärnus Audru koolis ja ma elan praegu Tallinnas. Seda ma pärast nagu meenutustest tean, et ma seda sellest ajast ei mäleta, kuidas see saamisega oli. Aga ma tean, et on Jussi mütsist ja siis sokkidest, kinnastest ja saekurust, siis ema, isa ja mu Jussist tegid mulle karu, minu suure sõbra. Ja ma tõesti mäletan, et see karu käis minuga absoluutselt igal pool kaasas. Ta oli mul male partner, siis me korda mööda võitsime. Nagu, et ei oleks mina muretsesin, et minu karu ei oleks ennetu ja karu muretses, et mina oleks ennetu. Ma mäletan väga palju erinevaid seiku, mis ma kõik karuga koos tegin. Selle karul vaasekesel sai üks jalg otsa, siis isa tegi selles puujala, siis ta oli mul puujalaga karu.
Siis kui vend sai tuttavaks tindipotiga, siis tal tekkis katsetus, ta värvis karu osaliselt siniseks. Ta oli vahepeal poolemisti sinine karu. Ja need jutte oli hästi palju. Nii et seda karu ma ütlesin nagu rariteeti viimase hetkeni nagu alles. See on väga-väga lähedane mulle. Üks mänguasi. Ja see nagu andis mulle selle tunde. Ma mõtlesin kogu aeg lapsest saadik, et kui minust ükskord ema saab, et küll oleks hea, kui ma oskaksin oma lastele ka aidata luua või anda või linkida või muretseda sellise mänguasja, mis last hästi palju toetab, oleks talle suureks sõbraks. Ja mulle tundub, et mul on see õnnestunud. Väga tore. Aitäh. Palun, järgmine. Mina olen Eha. Sündinud olen Jõgeval ja elan Tartumaal. Ja praegused meenutused on mulle ka väga palju esemeid meelde tulnud ja siia ma panin kirja hoopis ühe, aga nüüd tuli üks uus mõte. Muidugi Singeri masinaid on kohe mitu sugu osas ja mis kõik töötavad ka veel. Aga mina tahaksin rääkida ühest rahakassast kassist. Kipsikassikene on kaela peal, selle kus lint on seotud, noh, sugune joonistatud lint, muidugi seal on siis see aukus, raha sisse käib. Ja selle rahakassa sai minu ema siis, kui vanaisa, vanaema, ema vend ja veel mõned sugulased käisid Narva Jõesuus oma sugulastel külas. Minu ema on sündinud 1933. Sellest külaskäigust on jäänud üks väga kena korralik foto, mis on pildistatud Narva Jõesuu rannas. Ja praegu on veel elavana minu ema, minu onu, kes sai nüüd 80 ja veel üks vana tädi mulle, tema on ka nüüd üle 90 ja ma on veel elus. Aga see kassikene on rännanud. Kõigepealt oli ta siis Narvas, sealt osteti ta minu emale kaasa. See oli ilmselt aasta 1939 sai see olla, sest et see oli enne sõda, sest sõja ajal said Narvasugulased surma. Ja kõigepealt oli ta Narvas, siis see kassike sai sadalasse. Sadalas on siis mul vanaisa vanaema kodu ja ühesõnaga ka selle suguvõsa algelu paik. Ja siis ta rändas Jõgevale ühte majja, ühest majast koliti teise majja, siis ta sai sinna. Nüüd kui minu lapsed sündisid ja minu kodu tekkis Tartumaale, siis minu ema kinkis minu esiklapsele, tütrele, selle kassikese. Ja selles kassis on hoitud väga erinevaid münte. Mm-hmm. Alates siis Eesti ajarahadest, vahele Saksa rahad, Vene rahad, Eesti kroonid ja nüüd eurot. Tähendab, nüüd me juba hoiame teda, et me enam raha sisse ei pane ja lapsed on ka nii suured, et neil pole nagu seda sendikassat vaja. Selge. Et nüüd ta lihtsalt seisab ja nurrub liimlil. Väga armas, väga tore lugu. Nii, aitäh, järgmine. Minu nimi on Aime. Mina elan Harjumaa Laekliidus. Mul on üks vanaema fotoalbum alates 1915 foto. Aga ta on rääkida hoopis oma kahest nukust. Üks on 42 aastat vana, teine on 40. Aga just see, mis on 40 aastat vana, sellele on lugu. Teine on lihtsalt mulle sündides vanaema kinkis, kui mina sündisin. Ta on selline suur. Aga siis vanaema tõi mulle teise nuku siis, kui muude sündis. Ja ema räägib, et ma olen öelnud, et viige see laps on minu õde, siis sinna aitada karjub, et mul on oma laps. Süüa, no käike, viike lugu. Ja muja neid nukke ma annan, et nii kaua kui mu laps hakkab väärtustama juba neid sama kahte nukku, siis ta hakkab tema edasi neil olid. Mm-hmm. 42 on päris vanaema. Absoluutselt. Ja. Aga juukst olid juba no sellised nagu tänaval lukul, ei olnud joonistatud peal, aga et juba täitsa juukst peas. No, kunstid juukst. Väga armas. Nii. Selline lugu. Palun järgmine. Mina olen Sige. Elan eelan Tallinnas, aga lukku on pärit Valgamaalt. See on mu vanaemale kingitud kullast prost, millel oli ristudajalukul. Nii, ja siis kui see pulmapäeval vanaemale kingiti, siis see läks pulma kingituste laua pealt kaduma. Nii, ja siis ma tean seda veel, et see leiti pärast
Vaat seda ma ei tea, kuidas ta üles leiti. Aga see pross on praegu alles ilma selle risti südame ankruta. Nii et tal on siin ainult need ketid ja ka siin otsas enam ei ole risti südata ankrut. Nii et mina sain selle prossi oma emalt. Ema sai ta siis oma emalt, nii et ta on minu vanaema, vanaema oma on. Ja ma arvan, et ta võib olla kuskil 1860-1870. See on minu lugu. Jah, palun järgi näite. Siin kõrgi masinest ma rohtu või rääkki. Palun. Mina olen Merike, sündinud olen ma Viljandimaal ja elan ka praegu Viljandimaal, Musklas. Ja minul, meil on peres selline suur tammepuust laud. Ja see on, ma mäletan, kui me koolis käisime ja mu vanem õde oli nii tige selle laua peale, et viska ära, osta parem uus, ütles emale. Et aga emalat rääkis, et tema oma esimese palga eest ostis selle laua. Ja tegelikult me hakkasime seda väärtustama siis, kui me kõik olime pereinimesed, kui meil olid lapsed ja kui kogu see suur pere, siis seal suure tammepuust laua ümber sõi. Et see laud on siiamaani alles. Ja. Et sellega oli täpselt ühtemoodi, oli kapp, kolme poolega kapp ja voodi. Ja oli see laud, laineline ja punakas ja selline, et aga ma nii mäletan, kuidas vanemad ütles, et ma viskan ise sellesid taknast alla, meil oli kohe mäeperm selline, et läheb hästi. Sealt veereb alla mäest. Et aga jah, et pärast pool oli kõigil väga hea meel, et ema ikkagi niimoodi vastu hakkas, et ei, seda läheb meil vaja. Ja läks vaja. Ja siia mani läheb vaja. Kindlasti. Aitäh, väga tore. Ja see jutu ringiga me tahtsime tegelikult üksist tutvustada ja ma usun, et minule küll te olete palju omasemad nüüd ja ma usun ka oma vahel, eks, et siin tekisid juba sellised singeri klubi ja laua fännid, et tegelikult meil tõesti endal on ju väga palju neid erilisi esemeid, aga nagu siin ka selgus, et vahel me ei tea, me mõtleme, et me teame asjadest kõike, aga ei tea, kui hakkame kirja panema, siis selgub, et midagi peaks veel üle küsima ja kas või praegugi saate veel ju täiendada neid lehti, kui on veel kust küsida, sest vahel on juba hilja, eks, kui hakkame alles selle eseme peale mõtlema, kui näiteks eseme kasutajad või eseme kinkijaid enam ei ole meie hulgaseks ju. Et esemed on tõesti väga olulise tähendusega siis inimestele endale, nagu me täna siin juturingis teada saime, aga kindlasti ka muuseumile, sageli siis just muuseumis loovad esemetele tähenduse tegelikult uurijad, et kes mingit kindlat teemat uurivad, peavad seda siis näiteks tutvustama näitusel ja siis nad peavad mõtlema, mis on nagu selle teema jaoks oluline ese, mida näitusele panna ja kuidas see seal näitusel kõnetab külastajat. Ja kindlasti on hästi oluline, et külastaja oskab siis ka seal näitusel eset uurides teada saada, siis mida tahetakse selle esemega öelda. Et seda natukene rääkisime ettekandes, aga teil on nüüd veel üks leht, mis on tööleht. Ühest niisugusest muuseumi vihikust ja see on siis mõeldud just alushariduse lastele, ehk siis laste ja lastele võib ka siis algkooli lastega seda töövihikut tulla muuseumisse täitma ja põhimõte on selline, nagu sellele vanusastmele on oman, et hästi palju on võimalik siin jutustada, vaadata, võrrelda, tegutseda ja ta, nagu te näete, on siis kaaned värvilised ja kaane esiosal on siis elatusalad meie püsinäituse materjali põhjal ja tagakaanel on siis pidu tähtpäevad ja need esemed ja me oleme meelega teinud selle tööviiku sellisena, et on võimalik eset üles otsida vaadata ja ka saada teada eseme nime. Ja sees on siis sellised õpilehed, kus siis need elatusalad on paigutatud ühe lehe peale. No näiteks võtame siit
elatusalad läbi tööriistade ja siit on võimalik kas siis kokku tõmmata näiteks, et põllundusega seotud esemed ühe ringiga, kalastusega teise ringiga, jahindus kolmanda ringiga või näiteks otsida neile siis vastet püsinäituselt või kui tahetakse lasteaias korrata siis siit kaane pealt. Et see on kõik selline kompaktne materjal, mis võimaldab väga mitmed erinevaid tegevusi teha. Et see on just sellel siis kupile, keda teie siis õpetate muuseum poolt tehtud. Ja veel on siin näiteks pidutähtpäevad, et näiteks naiste riided kokku tõmmata, meeste riided kokku tõmmata ühe ringiga, saab värvida, saab välja lõigata teise lehe peale näiteks kleepida. Ja loomulikult väärtustame ka siis selle aja kodu, ehk siis rehi elamud koos oma kõrvaloonega. Ja ka need on võetud siis muuseum püsinäituse maketi pealt. Et neid esemeid näeb mitu korda, näeb näitusel, need tulevad, teretavad ka siis seal töövihikulehtede pealt seda täitjat. Ja selle vihiku sisu võimaldab veel ka rääkida rahvakalendi tähtpäevadest ja ka natuke on metoodilist materjalise sisse kaasa pandud. Ja kui te vaatate seda sisekaant, siis siin on aasta ring, et me võime tegelikult ka aega kujutada ju ringina. Et vanasti öeldi ka, et aasta tähendab ajast aega, et aasta käibki ringi ratast ja talu inimesel oli kaks poolt, oli suvine poolaasta ja talvine poolaasta. Ja siit on võimalik siis ühe töölehe abil ka seda aasta ringi õpilastele rääkida. Siin on see olemas. Ja et teil oleks midagi ka kaasa võtta, siis on siin üks tööleht, et te võite uurida seda rehetuba. Ja see on siis täpselt see, mida me siin ka ettekandes käsitlesime, et on vaja siis lastepäraselt leida kaasajast siis sarnase funksiooniga ese. Et kui on siia joonistatud siis vanast rehetoast söögilaud ja pink, siis tänapäevane vastav ese sinna kõrvale või siis magamisese voodi, siis kolmasese on tulejalg, pilaku ja peeruga, siis sinna tänapäeva lamp või valgustusese, siis on veel pink ja lähker. Lähker on siis jooginõu, mida kaasa võtta. Et see on ka siis teile nüüd kaasa võtmiseks, aga siis muuseumi poolt ootame teid siis tööviiku programmile minu muuseum. Muuseum vihik, mis on just laste ja lastele, et ideaalne, kui Tartu lapsed siin käivad, külastaksid muuseumit mitu korda, siis me saame teha siin rollimänge, väikest rühmatööd ja rohkem esemeid vaadelda. Ja tõesti korraga muuseumisse tulla tervet näitus vaadata on laste jaoks ju palju. Aga samas on võimalik seda kasutada ka siis iseseisma õppematerjaline, kui teil vaja on. Et see on siis meie muuseum poes ka müügil 1,60 €. Nii. Aga on teil küsimusi veel mulle? Ja, seal peaks ka saama teda hetkel. Ja. Aga siis nüüd teeme väikese lõpuringi ja iga üks ütleb ühe lause või ühe mõtte, mis ta sai täna siit kaasa, mis ta kaasa võtab siit. Nii, palun. Ja, töötoa. Ja. Kas tekis mõni? Et vanad asjad saavad ajaga järjest rohkem väärtust juurde, et on seotud mingi sellise konkreetse looga, siis nad on armused ja seda on ka hoiad neid. Ja, aitäh! Ja et edasi teendaks, et neid hoiaks neid asju alles esimese põhina peale, et teeks teda kuidagi uuemaks ja paremaks, et äkki jätaks puutumata ja vaataks mõne aasta pärast uuesti ja soovite täpselt nii nagu ta on ka, et natuke parandada võib-olla, aga mitte, tihti on üle värvitud ja tehtud neid asju ja pärast on väga kurb, et nad on niimoodi pärast ära võinud ja vaatama saanud rohkem, et hoida seda väärtust, mis meie ümber on. Nii. See on hästi tore see, et inimestel on alles, sest et vanu, hästi vanu asju. Tore. Jah, et asja väärtus vahel selgub hoopis mulle kui siis, kui ta sinu käes on. Et võib nii juhtuda, et läheb mingi aeg ja siis see asja saab väärtuslikuks. Ma mõtlen, et jõgeliselt või emotsionaalselt. Ja.
mõtlesin, et igal esemel on nagu oma lugu ja nagu kui sa nagu vaatad sellest asja, sa ei tea seda, aga ütleme, kui see ese on seotud mingi inimesega ja see inimene räägib sulle sellest, nagu, kuidas tema seda eset mäletab, et siis see nagu muutub nagu endale ka nagu samal võrra armusemaks. Nii, jah. Aeg on see, mis teeb vist inimesed armsaks. Jah. Mina nagu mõtlesin seda, et tegelikult tõesti igal peaaegu, et igal asjal on oma lugu, et kui ma seda ülesannet lugesin nädalaga tagasi, siis ma vaatasin kodus pingsalt ringi ja mulle tundus, et nad ei räägi mulle nagu eriti midagi. Aga kui ma praegu mõtlen, siis tegelikult ikkagi enamus asju. Neil on midagi, mida öelda. Nii. Mul on asjad meenutavad armsad inimesi. Nii. Ja see on võib-olla kõige tähtsam. Nii. Et mina sain nagu jälle nagu meeldetuletuse sellest, et omad lood tuleb ise üles kirjutada. Sellepärast, et võib-olla nooremal põlvkonnal ei ole hetkel seda elutarkust küsida. Et siis küsimist ei tasu ootama jääda, vaid tuleb ise see lugu üles kirjutada. Sest mina võin küll kahjuks korvastuselt tõdeda, et paljud küsimused said mul küpseks siis, kui mul ei ole enam kellegi, kes küsida. Et ise nagu seda iga Nii. Inimesed kaovad, asjad jäävad. Ja asjad ühendavad erinevaid põlvkondi ja mõtestavad meie esivanemate elu. Võib-olla just nüüd mõelda sellele, et ta saab need vanaemad, kes tulevad lastele lasteade järgi, et neid julusta rääkima oma lastelastele, ta hakkavad varem väärtustama need asju. Mm-hmm. See lugu läheb juba väitsel lapsele kordama. Kindlasti. Ja selle kaupu saab aidata võib-olla, et need mälestud jääks alles. Mm-hmm. Ma mõtlen praegu oma kadunud vanaema peale. Mul oli taga väga-väga tugev side. Ja nii hea on läbi erata seda mälestust temast. Mm-hmm. Mina arvan ka, et kõik need lood ja jutud, mida vanaema või oma ema on rääkinud, et tegelikult me hakkame neid hästi hilja väärtustama. Et siis mõtled, et jälle ta räägib seda lugu, mida ma olen 10 korda kuulnud juba, et aga ikkagi kuulad selle loo ära ja tegelikult on sellel ikka niisugune väärtus praegu. Et siis võib-olla ei mõistnud seda niimoodi. Nii, üks arvamus on jäänud veel. Ja sama ka mina mõtlesin kodus vaatasin ringi, et mida ma räägin, mida. Aga kui siit iga üks, kes oma lugu rääkis, kohe peas, oi, mul on ju ka see, mul on see. Ja ma tuli veel rohkem neid mõtteid. Et tõesti igas asjas esemes, mis meie ümber on jutustada oma lugu. Täpselt. Ja ma lähen koju ja ma vaatan hoopis uue pilguga kodusel. Nii. Ja mina lõppkokkuvõttes tahan ka tänada teid nende toredate lugude eest ja julgustan tõesti siis rohkem jutustama ja nüüd juba teist aastat siis laste õpetajatega kokku puutudes oleme aru saanud, meil on ka teine seminaar juba, et just laste õpetajate poolt tuli see informatsioon, et tänapäeva lapsed ei kasuta enam sõna jutust, ütlevad räägi. et võib-olla siis on ka teie panus selles, et jutustataks rohkem. Ja teie toredad kokkuvõtted õnneks on nüüd fikseeritud kenasti ja tõesti need võtavad väga hästi kokku selle tänase päeva, nii et suur tänu teile ja meeldivate kohtumiste edaspidi. Nii, nägemist!